Best for Soil, haljas väetised ja vahekultuurid, eelised ja puudused. Tere, minu nimi on Vincent ja ma olen teinud palju uuringuid haljasväetiste kasutamise kohta mulla kaudu levivate haiguste vähendamiseks. Seetõttu olen teadlik, et sellel meetodil on palju eeliseid, aga ka mõningaid puudusi. Neid tutvustatakse selles Best for Soil videos. Vahekultuuride ja haljasväetiste mõju ei ole spetsiifiline ja need võivad samaaegselt mõjutada paljusid mulla kaudu levivaid haigusi. Kuna neil puudub konkreetne ühene toimemehhanism, on äärmiselt ebatõenäoline, et patogeenidel või nematoodidel tekib nende lähenemisviiside suhtes resistentsus. See on loomulik meetod ja seetõttu laialt aktsepteeritud, eriti tarbijate ja keskkonnaorganisatsioonide poolt. Kui külvikordades domineerib taimeliikide rühm, näiteks köögiviljakasvatuse külvikorras on mitu kapseliiki, võib vahekultuure või haljasväetiseid kasutada vahekultuuridena, mis katkestab selle järjepidevuse ja vähendab seeläbi mulla kaudu levivate haiguste esinemist. Katkestav kultuur on põllukultuur, millel ei esine samu haigusi nagu põhikultuuridel ja seega katkestab haigustsükli. Lisateavet selle teema kohta on esitletud Best for Soil külvikorda käsitlevas videos. Kiiresti kasvavate ja sügavajuureliste taimede abil saab siduda lämmastikku, mis soojadel suve- ja sügiskuudel mullas mineraliseerub. See vähendab nitraatide leostumist põhjavette talvisel perioodil. Vahekultuurid kaitsevad mullapinda tuule ja sademete eest oluliselt vähendades erosiooni. Nad parandavad ka vee imendumist, mis on eriti kasulik tugeva vihmasaju korral. Lisaks stabiliseerib vahekultuuride tihe juurestik mulda eriti oluline mägistel aladel. Talvel taimkatte säilitamine on seaduslik kohustus, mida nimetatakse rohestamiseks. Vahekultuuri õige valiku korral saab seda kohustust kasutada mulla tervisliku seisundi parandamiseks. Võrreldes teiste tõrjemeetoditega, näiteks auruga steriliseerimine või kemikaalide kasutamine, on vahekultuuride kasutamine paljudel juhtudel odavam. Haljasväetised ja kogujakultuurid tagastavad mulda kergesti kättesaadavad toitained. Kogujakultuurid, mida kasvatatakse toitainete kao, eriti nitraadi kao vältimiseks, aitavad raha kokku hoida, kuna järgmisele saagile tuleb panna vähem väetist. Vahekultuuride kasv parandab mulla struktuuri. Suurte sammasjuurtega sügavale juurduvad liigid, näiteks kapselaadsed taimed, parandavad vee imbumise kiirust ja vähendavad seeläbi vihmavee kadu äravoolu kaudu. Isegi kiiresti kasvav vahekultuur vajab suvel vähemalt 2 kuu pikkust vegetatsiooniaega ja jahedamal ajal palju pikemat perioodi. Selle aja jooksul ei saa maad kasutada saagikoristuse ja müügi eesmärgil põllukultuuride kasvatamiseks. Teatavate eriliste vahekultuuride, näiteks saialille või spetsiifiliste kultuuride puhul võib seemnete kättesaadavus osutuda problemaatiliseks ja seda tuleks aegsasti ette planeerida. Kui põllumees kasvatab uut vahekultuuri, võib eduka saagi viljelemise peamiseks takistuseks saada teadmiste puudumine ja vajalike külviseadmete kättesaadavus. Mõnes riigis kehtivad määrused, mis piiravad haljasväetiste külvikorda lisamist või mõjutavad nende kasvatamise muid aspekte. Vahekultuurid ja haljasväetised võivad olla mulla kaudu levivate patogeenide või nematoodide peremeestaimed ja seega võivad nakatada külvikorras kasvatatavaid põhikultuure. Sellisel juhul võivad nad pinnases levivate haiguste esinemist pigem suurendada kui vähendada. Kui vahekultuure enne seemnete moodustumist ei eemaldata või ei viida mulda, võivad nad ise muutuda umbrohu probleemiks, eriti rohumaade jaoks.
Best for Soil andmebaasid patogeenide peremees ja mitte peremees taimede kohta hõlmavad ka suurt hulka vahekultuure ja haljas väetiskultuure. See võimaldab põllumeestel kaasata neid usaldusväärse ja tugeva külvikorra kavandamisse.